Most Reverend Bishop Andrew R. Marak ka Jyllaniam Tura, Tura Diocese hakasni Thohdieng, ula plie pyrda ya ka jingrakhe Jubili Ksiar, Golden Jubilee, jong kane ka Jyllaniam, hakhmat kiba riewngeit Katholik, kibala tuid ka jingpynmynta ya ka Mass Bakhuid, da ka jingriewblei bat jingrhem mynsiem kaba khraw, kaba lalong ha Secred Hearth Shrine ha Nongbah Tura. Ya ka Mass Golden Jubilee la penyadu Bishop Andrew kumulung do orang ba, bat la senran da Auxiliary Bishop Most Reverend Jose Chirackal rengkat kilung do nakane ka Jyllaniam. Hakane ka Jyllaniam lawan shembenta de kinong yalam jugi weipat kinyam ki badon Lum Garo, bons pangut ki sestar, ki riewnyam, bat ki pawhajar ki pat riewngeit na ki paris jong kane ka Jyllaniam. Dakawi ka sur ki pa riewngeit Katholik kila ruai aingu riewngeit de ki sam na marula the bon ba ki jingrakhe ya kani ka Jyllaniam hakini ki san postnam balalen no. Hakini ki san postnam balalen ka Jyllaniam Tura kala sei san posangut ki rangkan sai kum kilung do bat shispa khandai phongut ki thei soti ki bala IT hakikam riewnyam kum ki sestar haki sengnyam ba pher. U Bishop Jose ula bataya ka jingthmu jong kane ka jingrakhe kemen san postnam jong kane ka Jyllaniam da ka baong ba ka day hok naga benta ka balang Katholik ha kum kini ki Lum Garo ban aingu riewngeit naga benta ki jingrakhe bala palat liam ya ka balang badi ki pat riewngeit jongka. Ula penken mau ya ki kitien pyrda ha ka lama Jubili Ksiar ka bakentu ya ki pat riewngeit bandon ka jingeit ka baskem bat ka jingeit ya ka balang bat ya ka ri India. Hakani ka sngi u Bishop Andrew ula od ya uribon bat atbe ya kadong musa kum kadak bala plie pyrda ya kani ka ayom le kemen ha ka Jyllaniam Tura. Lapan benapat ba ya ka Jubili Ksiar en Rakhe da ka jingkemen bat jing aingu ya ublei sau sngi kenti. U Bishop Andrew ula khot la wer ki pat riewngeit Katholik bakin yai penrhem ya kani ka Jubili Ksiar ka banya lam syaki wei pat ki jing le kemen Hendriu Posnam, hingga pusan senam, bat syaka shispa senam, centenary, haki porban wan. Ula penkut dah kabaong. Kajing sengongo, kijing duai mate sngi, kajing ai ne, bat kajing bat skem triang, ya kajing ngaj, kilong kibor, kiba kring, ya kijing kerku, bapaho na ublei. Sokbagot pa fatherang, sisterang, brotherang, mapa jongada no abirang. Yan ang dagat pa sumoyong, ang nasimang sakan tiko ya Jubili ko opraklanyo na ng sakswa. Ya salko nuknancen, lakan kusyong ang arwadita sa arojarang naskang at yana tari swaha. Ya sumoyo at sini ronggapa gitni katarang ang nikisko na baa. Nang ko may daki metelgen, nang niyon na nirang na. Salanti nang nirasong ko ang gen, aleluya. Patang dumen bersih sot bunga ko niyaton, ansini diocese na, isoli jaksrame patiani rangko nakaha. Jubili ko maniani, isoli kasani rangko, aro patiani rangko, sanpil tayani sumoyong ang. Winigman ya salram, isol ko metel plani salram o China, kayan ya Jubili ko oprakani ko daknaskang, rong tao de pa gisakni sengat ako gicheng na. Simni uni kasa sakania datla uni kaket ongania pangna jolnan geden ko demetelbo. At sini magkapa Malusia Marak MST Diocesan President Isolo biani ko dakten. Soliti sabi yang getel sa gini ako ya sumoy na
enam gapa pamna arung thal gapa biapna betel sina ko mayroong klen tela ya sumoyo ya kasing gapa biapo betel nganak na ayaw ng klen tel skunamja isoni kasan betel ng ikasani ya sika suna si sokwa na makatako dengkang ni la missionary rangchi na yano ya atsaka sona pataha ketel yana tsinga nako mayroong play matela talo tsinga tengni la missionary rangko jemangan daalo ya gesako dongjahacham wamang ko ba tsinga daalo bisraenga wamang ya tsaka sona nani kasani katarangko gupatangaha ketel wamang ko ba nagibimungo tsinga nako matela adake ketel wamang na drop ni ding kakani ko China kasabia pa ya somoyo singa baka patia ni rangko ya cika songna na patia ha ya pilsigam diocese level or parish rango banga tarisyo ni rangko daka ha rodawan chingna agan gamen da dawo ye jubili ni mongsombat ko pasalga tridumo na ko ka dalla manyani lang naskam sal skuni tarisuani novena odode sal gtam ni tarisuani tridum ongroma arwancing ya tridum ko dalo abacing ya ibancing ni tridum ni skam go pasalon anjing ko atiri yang pa ya mondoli ko achika songo rukpa missionary rang ko gisi kraya abacing babarang ko manyo nansung bon gamo ko pasalo sa sige mandang na masapuli kon saka Dibiya chango ya point incident song aha November ni gini tarik tik tak sige mandang ni salo anseng wamang ko gisi karagin wamang ni dapsakani ko bigen aro anseng ni beberani ni gapang wanong thal ko piyu kristiyon yorong thal ko piyu kristiya ko panalo anseng wala kigen nale sasawa ama maria ko mandir ayere jumani ko dakin aro adoration chapel ko ansem praktikin aro rubar salo ansem ye jubili ni dal gapa ni sabuli kon chaki so ko mithaigen tasyo ansem agan gamen gate ye salrang biani salrang ongna na maina mandiri bilchi ansem ye jubili ko mani na mandya banga kamrang donga banga mandirang kam khainga isol aro mandi apsan kam kapawasa jubili susoko pongge ini yemen ansem ni plak nama matsongani rangko isol na on khangi ye salrang Pentamanjan sempina, songrai ke perang donga, selaw ni iba ke perang donga, gari salai ke perang donga, so ya jubili ni biap donga, ini yemen plak konan sen Shongshit, isi ko Rakhe, isol ni pati ni ko bina, wedo ko de ya jubili susoko ponggen, karuan sini diocese na dal ko pati ni rang ko abage. Dawan sini kasabe ko bishop ya nisan ko di duatkin, jubili ya tridum ko prakani cingata. Anjum Asia India ni mandirang lisan anjum ni asong ko mesoka chinno nga asong ni chin aro tiranga ni gimen anjum bangek na dauro ya nisan ko de dua tani chancha mondoli ni ba ko nga anjum ba mondoli ko kisikra ya mondoli ni chinno aro ya nisan ko de dua ti chuat ti dono ya nisan ko plakan nakna nga ini anjum kisi ko chanchia to apsan deki anjing ni nama kamrang ci anjing ni janggi tangani ci anjing ni mondoli ko garul skumuk ko nana arwa noksaw anjing ni ko nikia ya anjing ni shastro shisol Yesu Kristo ni namung pas kiani rang anjing ni janggi tangani ci ya garul skumuk ko anjing ko patna nangai ni anjing ko gisi krata ya flag ya nisan anjing ni diocese ko misukia anjing ni mondoli na anjing ni diocese na kasani chinonga ya diocese na anjing jigo badak na kusyong na anjing ni janggi go ponchake mondol